Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Bon, sa va bien, Jean-Claude, azot ? I paré ke se soir, sé ou ki fé lé griyad. On va essayer ce soir. Ou la komansé ? Oui, on va commencer à préparer, juste à commencer à préparer. É la, koman ou la fé ? Ou la prépar lé ribs ? C'est des ribs, hein. Voilà, donk, moin la koupé. Moin la koup an dsou lézèrman konmsa. La, mi va épisé sinploman lé dé fas. Oui. Donk, sèl, poiv, le thym, oui, sos du diab, konm dabitid. Dakor. Hein ? Mé bon, alor. Apré, on va le griyé apré, trankilman. Mé bon, mé dakor, la. Hein ? Mi lès aou épis ali bien. Voilà. An atandan ke le fé de lot koté, bin, i donn pa ké, i atann. Oui. Nou atann ke na la brèz, hein. La brèz, ouais, tout à fait, ouais. Na la brèz, hein. Ouais. Mé bon, alor, OK. Christian, koman i lé ? Ah, mé sa va, sa va. Moin, mi kopié, moin, hein. Ou kopié ? Donk, bin. Hein, atansion, ou fé kopié-kolé, parske le mésyé ki la invanté kopié-kolé, la, hein, li lé désédé. Gingn zéro, gal zéro. Non, non, li lé désédé. Ah, li lé désédé. Parske ou koné, sé dan lé zané 1980, hein, ke la été invanté le kopié-kolé. Kopié-kolé, dakor, dakor. Ah oui, kopié-kolé, ouais, ouais. Contrôle C, contrôle Z, contrôle, ouais, ouais, li lé mor zordi. Bin, moin la kopié si Toto, mi koné pa si li vien aswar. Li vien, li vien talèr, li vien. Moin la kopié si li, bin, son roti kok ke li mèn lé parèy. Ah bon, parèy, hein. La, nou voi ke la, ou asézone ankor avèk du poiv, la, hein. Poiv, in ti pé poiv dési. Poiv, hein. Ma mi le thym, poiv. Donk, sèl, poiv, thym. Le thym, in ti pé sos apré. In ti pé de sos apré, hein. La sos, apré, nou va voir in ti pé apré. La sos, ou mèt ali la dsi mèm, sur le plastik. Sur le plastik, sa sé in nap zétab apré, hein. Ah ouais, in nap zétab, la, alor. Voilà, sétadir konmsa, lé pli myé pou asézone la viann. Oui. É apré, nou anlèv le nap, tout mèt a la poubèl apré ke terminé. Lé myé, hein. Pou lizièn osi, lé myé, mé bon. Si moin té fé poulé, mi noré pran dé troi kuis poulé. Non, kas pa la tèt, kas pa la tèt. Ouais, na le ton, na le ton apré, la, voilà, oui, oui. É la, kosa ou razout dési, la ? In ti pé sèl shinoi, in ti pé. Sèl shinoi, hein, vetsin. Vetsin, ouais. Vetsin, in ti pé, hein. In ti pé. In ti pé siav dési. In ti pé siav dési. Ou la trouv siav, la ? Sos soja, sos soja, hein. Ouais. Ou la di boutèy siav la kasé ? Non, sos d'huître la kasé. Ah, sos d'huître la kasé. Koman di boush. Boutèy siav la di moin. Donk, i fodra pa ou razout bonpé de sèl, la, dedan ? Ah non, non, i mèt pa, trè pé de sèl, hein, de tout fason. Trè, trè pé de sèl. Mé lé sos, sé pa bonpé de sèl dedan, hein. Pa bonpé de sèl ? Non, non, trè pé de sèl dedan. Mi shoizi, na plizièr modèl, na dé modèl, na pa bonpé de sèl dedan, é na pa tro de sik dedan. É koman i fé, lé ékri dési, koman ? Ah, lé ékri dési, ou gard si la notis, lé ékri dési. Ah, lé ékri, taux de sodium. Voilà, taux de sodium é taux de sik. Trè pé. Ah, dakor, OK. Bah, sinon, la viann lé pa bon, apré, tro salé, ouais. Hein ? Voilà, donk la, ou bien, ou aspèrz ali bien. Bien dedan l'intérieur. Sos d'huître, sa, sos d'huître in pé klèr, sa, hein ? Ouais. Sos de soja klèr, oui. Klèr, hein, parske na le fonsé osi, le fonsé, na shanpignon dedan. Oui, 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 é sa, fonsé, na shanpignon. Shanpignon, sos shanpignon dedan, la, i fons apré. Sa, sé zis pou donn la, hein ? Sa, ou fé lé dé koté. Ah oui, lé dé koté, oui. Dakor, dakor. Ouais, ouais, ouais. Mi savé pa, moin, ke dan le siav fonsé, navé shanpignon dedan. Oui, sos shanpignon, ouais. Fonsé. Dakor. Gard koman li prépar sa. É la, pa bezoin moulin, la, hein ? Ah non. Moulin, sé moulin, sé la min, lé doi, ouais. François, avèk la min. Ou koné l'homme qui cuisinait avec des gants noirs, ou ? Ah bon. Ah bon. C'est le retour de l'homme aux gants noirs. Ah bon, mi koné osi, moin, kamarad anou, sa. Ah bon. Ah bon. Non, mais là, ou la vu le ti moulin ? Ouais, le ti moulin main noire. Mi voi le ti moulin. Hein ? Alor, moin sa ashèt in biyo konmsa pou ou. Akoz ou ashèt in biyo konmsa pou moin ? Non, moin sa ashté parske moin ashèt parèy, Super U. Ah bon ? Fé piblisité pou Super U. Bin, donk, mi ariv la, la, mi oi na inn. Donk, la proshèn foi, mi fé pa moin sa. Hein ? Hein, sa sé mésyé Patrick, sa, pa moin sa. Non, lès isi apré. Lès isi, bin. Non, lès la apré. É la, sé lot fas avèk parèy, du thym, in ti pé de sèl, du poiv, in pé du... In ti pé de sos, voilà. Sé dé ribs. Hein ? Ouais, sé dé ribs. Ribs. Koman sa ? Ribs. Ah bon ? Sé in mo anglé sa oubien amérikin sa ? Ah, sé in mo a manzé. Ah bon, dakor. De tout fason, hein, lé griyad la touzour été plis amérikin ke anglé, fransé, non ? Dizon, lé griyad, sé ousa la kuizine, in ti pé in kuizine fé rapidman, si ou vé. Parske sé pa de la gro kuizine fransèz bien lour, zafèr konmsa, sé, bon, ou alim barbecue, mèt la viann dési, koi. É tout lé dan lasézonman osi. É tout lé dan dé sos vandu séparéman. Lé Amérikin lé bon pou sa. Ah oui. É la, in ti pé de sèl dési, hein ? Non, sa sé lay, hein, lay moulu. Lay moulu ? Ah ouais. Ou rann kont, ziska lay. Mèm ziska lay lé moulu mintnan. I pil pi lay ditou la, astèr, non ? Non, mé lé fré, hein, i vien prann, i vien déboushé, hein. I vien déboushé, oui. Mé nou koné pa konbien de tan li lé dan lo banc, non ? Mé ousa sa i sort ? Ousa i sort ? Koman sa la ariv ziskisi ? Alé, bon. Koman, pa ankor ? Kan la fine asézoné, la gout ayo, ah, sé bon. Non, sa, i fo fé kui in ti pé avan. Fo fé kui in ti pé. Fo fé kui in ti pé. Ouais. La, non, mé dopi kan ou manz pi pork ou... Poukosa sa, ou manz pa pork ? Ti pé, ti pé, ti pé. Voilà. Mé sé pi manzé. Bon, mèm prinsip, hein, ti pé. É touzour apré, voilà, de lot koté, bien fé rantré dan lé koup k'nou la fé, in ti pé siav dedan, hein. Mé bon, ok. Voilà. La, kan la fini, ou mèt ali dan dé bol konmsa. Dan dé bak, ou va lès maséré, ni fé ali trankilman ziska tan lo fé lé pré. Dakor. La, i rès konbien de tan apépré ? Bon, 10 minit, in kar d'èr, lé bon. 10 minit. Mintnan, nou na lo tan komans lémision de kuizine. Oui. Parske dopi talèr, nou la pankor komansé, nou, la. Bin oui. Hein ? Lé bon, la, ok. É la, sé dé bak gastronomik. Èrmétik konmsa, ah, fèrmé èrmétik, oui. Fèrmé èrmétikman konmsa. Oui. É la, sirtou kan lé kui, la viann i rès sho dedan. Sé sa lo gro zavantaz. É mèm la, li masèr in ti pé, hein. In ti pé, oui. Ou la pankor razout de sos d'uit, rien, la, hein ? Non, sos d'uit, non. Mé la, in ti pé siav, in ti pé zafèr, sé tou sa. Sé sos d'uit talèr, hein ? Oui. Sa, sé, non. Bon, la, nou atann lo fé, la, alor, hein ? Dakor, pa de sousi. Ok, alor, hein. Bon, kisa i fé lo ton, la ? Ah, lo ton, la. Bin, i fo sa rann in kuizinié pou li. Toto i vien, Toto i vien. Toto i vien, Toto, sa fé masalé lo ton. Masalé lo ton. É apré, na Julie ki fé in vinday, paraît-il. Dakor, dakor. Pou linstan. Hein, de tout fason, nou la pankor komansé, nou atann lo fé, nou, la. Mé bon, ok, ok. La, na Émilie Ivara de lot koté, anfin, Émilie, eskiz amoin, Emmanuel Ivara de lot koté, avèk sé zartis, sé mizisien, sa fé anou in ti pé de mizik, la. Ékout in pé la mizik. Ékout in pé la mizik. É parti, apré nou komans lémision. Lé bon, lé bon, lé bon, pa de sousi. Ok, alor. Alé, bon, alor. Alors là, c'est une nouveauté. Le morceau s'appelle Kafrine, dédicace pour toute La Réunion, pour tout l'océan Indien, pour toutes les femmes. Zot i pé trouv le titre sur mon nouvel album, i apèl A kèr ouvèr. Alor, le Kafrine tout la semèn, lété dann dir. La travayé, la nétoiyé é la trimé. Tro fatigé, li demann in moman pou dékonprésé. Toultan li demann kosa i fo li fé. Fèrm lo zié, lès aou voiyazé, nou sa ka dansé. Avèk le son nou lé antréné, la pa bezoin bonpé. Fèrm lo zié, lès aou voiyazé, nou sa ka dansé. Avèk le son nou lé antréné, la pa bezoin bonpé. Piké, anvoyé, si la ont té situé. Na oir ziska ousa nou va alé. Piké, anvoyé, si la ont té situé. Na oir ziska ousa nou va alé. Piké, anvoyé, si la ont té situé. Na oir ziska ousa nou va alé. Piké, anvoyé, si la ont té situé. Na oir ziska ousa nou va alé. Ében, bonsoir azot tout é bienvenue ce soir encore dans cette émission, Plaisir Créole. Ouais, Plaisir Créole, le plaisir de tous les créoles. Ben, comme il dit créole, c'est pas seulement les créoles de La Réunion, se dit d'un créole celui qui habite sur une île. Alors, et sur les îles, les îles de l'océan Indien, bien entendu, avec La Réunion, Maurice, Madagascar, Mayotte, Comores, Seychelles, l'île Rodrigues, que nous oublie aussi quelquefois. Alors, ce soir-là, hein, l'océan Indien est à l'honneur parce que nous n'aura aussi du poisson pêché dans l'océan Indien. C'est pour ça que mi fé le ragoût aussi. Mais nous n'aura aussi autre chose ce soir dans cette émission-là. Mais avant de parler de ce qu'on mange, on va parler qui est là ce soir. Regarde Toto. Toto qui est avec moi ce soir et Toto qui va ce soir cuisiner avec moi ce soir. Et Toto n'est pas tout seul ce soir, hein, Toto ? Mi akonpagn toujour avèk le mèm lékip. Ouais, avèk out tablié rouz. Francis. Oui. Tipir. Tipir. Gard Emmanuel. Emmanuel, Emmanuel Ivara, isi a koté. Christian ki lé lot koté. Voilà. Voilà. Et puis après, moi, ce soir, je vais cuisiner aussi. Hein, l'Amicale du français en créole et tout ça, parce que Julie est là aussi avec moi ce soir. Et Julie va cuisiner aussi avec moi, Julie, c'est ça ? Bonsoir, oui, donc, voilà, on va cuisiner, on va essayer de faire du poisson, une vindaye de poisson, donc on verra bien ce que ça donne. Et puis, ben, on a la petite équipe, hein, qui est habituelle et qui est avec nous ce soir. Et Patrick qui est aussi avec nous, hein. Oui, Patrick, mont tes gants noirs, hein. Voilà. L'homme aux gants noirs, l'homme qui cuisine avec des gants noirs, hein. Faut pas changer, hein. Donc, Patrick va nous faire des ribs. Ribs grillés. Ribs. Non, des ribs. Des ribs. Oui. Hein, il faut, na poin S, apostrophe S, non, ribs, non, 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 pas du tout, comme ça, ok. D'accord. Ribs. Mais attends, on sera pas seulement avec du vindaye, parce que Toto, ce soir, va faire quoi, lui ? On va faire un petit thon massalé. Un petit thon massalé. Ah. Ouais, ouais, un petit thon massalé, hein. Hein, et après, pour accompagner tout ça, là, nou na du beau monde ce soir aussi de l'autre côté, parce que regarde Calix. Regarde un petit coup Calix, hein. Comment il est bien habillé ce soir, là, hein. Merci, Jean-Claude, merci. Solman, mi vé pa bonom, mi, non. Moin, non, mé Toto, gard kosa la di la, la. Toto. Toto, hey, ce soir, Toto, travay pa, sé pou sa li lé bien abiyé. Toto, la, mi oi, la, sé la périod dé zéléksion. Toto, Toto. Alé, mèr kominis, i rant Sint-Mari. Ah, ouais. Apré, nou na ki avèk nou, Calix ? Kamarad Franck. Franck, qui est avec nous ce soir. Bonsoir tout le monde. Ansuit, nou na prézidan, ah, i fo pa dir prézidan, mésyé Etèv. Ah, parèy, parèy, parèy. Bonpé kaskèt, prézidan, prézidan Etèv, mi ékri. Tu as encore les cheveux, toi ? Mi pègn mon shové, moin. Et puis après, nou na Francis aussi avec nous. Hein, Atouman, bien connu sous le nom de Atouman. Atouman, ouais. Hein, Atouman, hein. C'est bon ? Ok, Calix, ce soir, ou cuisine pas ou ce soir ? Ben, moin mèm, mi èspèr kui parske mi oi na d'moun i koné fé myé ke moin la kuizine. Mi lès fé, moin. Hein, Patrick ? Hein, may pa, may pa. Donc, Patrick, ce soir, cuisine. Il y a Julie qui cuisine ce soir aussi. Il y a moi aussi qui cuisine avec Julie ce soir pour le vindaye. Et ensuite, il y a Toto ce soir qui nous cuisine ce bon massalé. En fait, là, hein, le massalé, là, hein, il était quand même un petit peu un cheveu sur la soupe, ce soir, là, parce qu'en fait, il avait point de massalé ce soir. Et puis, tout à l'heure, pour la petite anecdote, hein, mi apèl Toto, Toto di amoin, té, koné in afèr lé bon aswar pou manzé avèk in pé dé ribs, non, i fo pa dir la, rib. É ben, sé le massalé le thon. Oté, le massalé le thon de Toto, si zot la gout sa, mi di azot la, la, é ben, zot la pi sink doi, hein, zot la pi doi ditou. Zot i manz avèk la min, hein, parske la Jean-Pierre i koné, hein. Mé atann, néna kèlkin osi se soir sa kuizine avèk nou la, Julie, non ? Bien sûr. Hein, Emmanuel. L'équipe d'Emmanuel, voilà. Exact, exact. Ben, ékout, plézir d'èt la. Toto ansanm, Christian koté moin, i fé plézir, sa. Voilà, les acolytes, je pense que chacun va... Emmanuel, ou kuizine in ti pé osi aswar ? Oui, bien sûr, ben, Toto la di amoin konmsa la, li la bezoin d'in kafrine konm moin koté li. Ah, dakor, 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 dakor. Mé bon, ékout, Toto, ou la di sa, hein, ou la di, hein. Eh, Jean-Claude, Atouman la pa komansé son massalé klèr, la. Ah non, la pa massalé klèr se soir. Non, non, Toto, Toto, le ti ton massalé, sé in ti massalé klèr. Konm dabitid. Non, non, parske ant sa, néna le massalé fonsé é le massalé klèr. Alor, soi le massalé lété in ti pé pli griyé, li lé fonsé, sé sa, Julie, hein ? Oui, on va dire ça comme ça. Ou soi li lété moin griyé é li lé pli klèr. Voilà. Non, parske isi, shé nou, la, il faut savoir doser. Voilà, nou na touzour in dilèm ant le massalé klèr é le massalé fonsé. Donk, se soir, nou koné pa kosa Toto sa fé se soir. Mé nou, nou yèm bien kan lé in pé klèr, kan lé ant lé dé, Toto, ou koné, ou. Voilà. Ouais. Voilà, voilà, ok. Bon. Néna i kuizine myé k'in lot. La poin kuizinié myé, moin, ben, tout i fé de sa fason. Bien sûr. Konpran ? Ben voilà. La poin lé méyèr, la poin, non, tout shakinn i kuizine a sa manièr, a sa fason. É le prézidan kuizine in ti pé osi ? Si. Non, non, mé prézidan, mèt la min a la pat. Mé na pi le tan, la. Na pi le tan. Non, li démar le shanpiona, lé pa bon, la. Kan shanpiona i démar, i kuizine pi. Mé bon, ok. Donc, tout est bon là, François, qui est derrière la caméra de l'autre côté ce soir, hein, on l'a vu, hein. Tout à fait. Ce soir, c'est François qui va assurer le côté technique, la filmographie et compagnie. La filmographie. Donc, la filmographie, parler de film. C'est absolument pas ça. Eh, mé nou na kèlkin laba ki parl filmographie, si ou vé parl filmographie, ah ouais, voilà. Monsieur Etève, ici présent, voilà, nous aurons l'occasion de parler. Oui, oui, mé François, mi pé di mèrsi, monsieur Etève, hein. Julie, tout sa, parske nou la u dé biyé de sinéma pou alé o sinéma se soir, hein, sa, hein, bravo, hein, prézidan. Merci beaucoup, hein. Bon, ben, on dit au revoir, bon, mé mèt dan mon posh, hein. Nou va voir tout à l'heure. Voilà. En tout cas, nou sava kuiziné tout de suite é apré nou retrouv tout à l'heure dans la cuisine, d'accord ? C'est bon, allez, lé parti, hein. Lé parti. Allez, nou sava, hein. Allez. À tout à l'heure. Bye bye. Ah la la. É, ou rann amoin sa, hein. Bon, amoin, la shans, sé... Alor, Christian, sé koi out shans, ou, moin ? Bin, moin la shans d'èt koté in shantèz ke mi ékout touzour de loin, bin, zordi, lé a koté, li èd anou fé la kuizine, donk, voilà. Ah, moin, mi lé bien kontan parske mi vé oir banna i koz avèk moin, i rakont amoin zoli zistoir osi. Fé plézir d'èt la, hein. Voilà. Voilà, fé lé brèz pou fé komans griyad. Sa fé griyad, kas lé brèz, zis mi mèt sharbon dsi apré. É sharbon, sharbon la, i sort pa isi, sa ? Non, mi pans pa, non, i fé pa sharbon La Rényon. Anfin, lontan. Moin la pa koni sa, moin la pa u la shans de konèt. Ah bon ? Mé na lontan i fé pi alor, hein. Mé sa, mi pans de sortir Madagaskar, pétèt, ou an Shine, mi sé pa. Ah, pa bon. Parl pa de Shine se soir. Madagaskar. Sé bon ? On va laisser prendre tranquillement. Là, on prépare le feu. Voilà. Tout à fait. Mi lès sharbon gingn le fé pou èt la brèz. Apré, lé bon. Yes. Alors, on va couper. Oui, on va couper un petit peu plus petit, hein. Je sais, je pense que pour le goût, ce sera beaucoup mieux. D'accord. Donc, c'est vous qui faites le vindaye, là, alors, hein ? Oui, le temps que tu arrives. Ah, ou, c'est le massalé. Voilà. Et Julie, c'est le vindaye. C'est ça, le temps que ou ariv pou èd amoin, hein, parce qu'il faut que je... Dis François, viens, comme ça, ou èd amoin après, hein. Voilà. Mais tout se passe, hein, ça se passe, comme on dit, et voilà. Allez, vas-y. Voilà, la coupe se fait en duo, hein, tout comme le duo de poisson, on le fait en duo. En duo, parce que pour faire un bon vindaye, là, Julie, hein, il faut pas que la viande de thon est trop grosse, trop gros, hein. Faut qu'elle soit fine. Ouais, hein. Pourquoi on dit la viande de thon ou bien la chair de thon ? Chair de thon. La chair de thon, hein. Voilà, donc il faut pas que la chair de thon est trop gros. Parce que là, ça, c'est pour faire un massalé, hein, et nous, pour faire le thon. Pourquoi on rit, ou ? Non, comme ça. Vous allez rire. Mais je suis heureuse parce que tu cuisines avec moi ce soir. Voilà. Non, parce que d'ailleurs, tu crois que mi gingn pa kuiziné. Hein, mi signal azot ke tout sak i fé isi, mi gingn fé parèy, hein. Là-dessus, par contre, mi kontredi, hein, li cuisine vraiment très, très bien. Mais comme il faut tout le monde, c'est un super cuisinier. Mais comme il faut un moun toultan pou tienbo kaméra. Tu peux pas le faire, mais franchement, si tous les soirs, c'est lui qui fait pas. Mais là, aujourd'hui, nou na François dèrièr, atann, i tienbo kaméra, donk mi gingn kuizine in ti pé, hein. Ah non, mais on cuisine très bien, ça, par contre, mi tien à dire. Voilà, un vindaye de thon. De thon. Alors, ou koné kosa nou mèt dan in vindaye de thon ? Alors, dis-moi tout, comme ça, les autres aussi le sauront. Alors, ce qui fait un bon vindaye, c'est quoi ? C'est ce petit côté un petit peu indien, tu vois. Les épices qui sont mises dedans. C'est les épices, là, hein. Voilà. Et puis aussi la couleur. La couleur aussi du vindaye, et là où ça rejoint moi, parce qu'il y a une couleur qu'on aime bien, oui. Ah ben oui, c'est un petit couleur un peu safran. Couleur jaune, là. Un petit couleur jaune du vindaye. Et ce petit couleur jaune, là, c'est ça qui, imagine un vindaye, lé rouge comme un kari, un rougail. Non, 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 lé pa bon. Hein ? Imagine ke li lé bleu comme des fleurs de, les pissenlits, lé pa bleu, sa, non ? Non, non, non. Si, si, un peu, ouais, ouais, ouais. On se perd un peu, là, non ? Ouais, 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 ouais. Non, non, on a un peu, i manz sa par les racines, là, nous, non. Non, non. Alors, nou va rès avèk nout vindaye, hein. Alors, le vindaye doit être jaune. Voilà, nou va in ti couleur jaune. Donc, pour faire un bon vindaye, il faut pas hésiter sur le safran. Le safran, tout à fait. Ouais, ouais. Le curcuma, puisque le curcuma, le safran, hein. Voilà. Des oignons. Des oignons, tout à fait. Aussi, hein. Et les épices qui vont avec. Des épices, du sel, du poivre, bien sûr, il faut assaisonner. Mais après, il y a l'épice qu'il faut aussi, là, c'est le cumin. Le cumin. Hein, é bann Morisien i apèl sa tilani. Tilani, c'est ça. Hein, é nou, nou apèl sa, nou apèl sa koman, nou, hein ? Toto, koman i apèl ankor cumin ? Cumin, cumin. Koman i apèl sa, nou, isi ? La, moin, mi koné pi le non. Silon, silon, silon. Voilà. Et un peu de vin de Dion aussi, si néna. Un bon silon. Alors, ce qu'on va faire là, hein, un petit peu de vin de Dion aussi, hein. On a raison, hein. Alors, mi koné pa si néna vin de Dion, hein. Alors, le silon, la, nou va mèt ali. Vin de Dion. Vin de Dion, hein, pa, merci, Toto, voilà, hein. Vin de Dion. Vin de Dion. De toute façon, François, si la poin 20, la pran 10, lé pa grav, hein. Mé bon, hein, é le silon, la, néna in parti nou va ékrazé, oui, é in parti nou va mèt ali konmsa, en entier dedans. C'est ça qui donne le goût, tout à fait. D'accord ? Et après, ma la récupéré dans un petit marché qui est de l'autre côté, là-bas, qui est là, hein, un espace fraîcheur qui est à deux rives ici, des gros piments. Ah, et ça, c'est important de le mettre aussi dans le vindaye. Et on va accompagner ce vindaye-là par de gros piments, hein. Voilà, tout à fait. Alors, donc, du riz, Hein, des oignons aussi, bien sûr, hein. Hein, des oignons. Regard koman li fé lé zoignon, hein. Hein, é sa lé bon, parske lé zoignon k'ou mèt dan in vinday, i paré k'i fo fé par ti morso konmsa, in pé gro konmsa. Hein ? Ok. Ouais, voilà, hein. Donk, sé pou sa ke Toto, la, avèk moin, é bin, li prépar touzour lé zoignon konmsa. Mé Toto, nou néna in ti problèm d'oignon, nou, la, ou koné ? Parske, non, parske lé zoignon i vien de Chine, bokou. Ah bon ? É la, konm avèk lanbargo, koman nou fé pou gingn zoignon ? Non, mé mi la fé. Tèlman té vien de Chine la, bann Shinoi, atann amoin, ou pa ? Hein ? Oui, mé zordi la, hein, nou konsom dé zoignon parske a La Rényon, plant trè pé d'oignon. De Madagascar. Mé Madagascar, bokou. Mé zot i koné in dé péi de la zone océan Indien ousa i kiltiv bokou l'oignon ? Zot i imazinré mèm pa. Sé l'il Rodrigue. L'il Rodrigue. Ah, mé noré di Maurice, mé l'il Rodrigue. Plant bokou d'oignon, hein. D'accord. Et donc, ces oignons sont rapatriés ensuite à l'île Maurice, qui ensuite consomment sur l'île Maurice et envoient un petit peu dans d'autres pays aussi. D'accord. Voilà, ok, très bien. Et donc, c'est rapatrié par un bateau qui est un Mauricien, hein, donc on connaît bien ce bateau-là, puisque beaucoup de Réunionnais qui partent à Maurice partent avec ce bateau-là. Donc, ce bateau-là aussi fait l'île Rodrigue et Maurice, et ensuite, ben, rapatrie à l'île Maurice ces oignons-là. Donc, nous, on continue, hein, et Toto, ou pou out masalé la, ou la pa bezoin ke koup fin konmsa ou non ? Non. La, sé le gro konmsa. Nou va lès in ti pé apré pou ke Toto puis fé son masalé, hein. Pour son masalé, tout à fait. Voilà. Alors, Toto, banna tout talèr la, i parl masalé klèr, masalé fonsé la. Non, mé sé koi sa ? La kantité, non ? Mi vé dir, la, kan ou doz le masalé, ou mèt pa bokou. Hein. Mé sèrtin pèrsone, bon, apré, moin, mi na mon labitid de fèr. Mi fé konm mi lé abitié. Ouais, mé èske le masalé klèr, le masalé fonsé, sé pa osi in fason de griyé, de torifié le masalé ? Plis ou torifi ali, plis li devien in pé plis fonsé, é moin ou torifi ali, li lé in ti pé plis klèr. Non, sé pa osi akoz de sa ? Apré, néna sèrtin shoz, i fo fé in ti pé klèr. Ah ouais. É apré, sé kèl viann, kèl masalé ou fé klèr, ou, zénéralman ? Mèm ou fé in kok masalé, par égzanp, ou mèt pa bokou. Mèt pa bokou. Ou mèt zis pou gingn le gou. Ah ouais. É mèm in kabri, ninport, mèm ou fé in koré, par égzanp, in koré kabri. In koré kabri, oui. Bin, ou mèt pa bokou masalé dedan. Ouais, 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 ouais. Parske déza, avèk zépis, li kol apré, sinon. Ouais, ouais. É, ou koné ke néna in spésialis de masalé isi a koté nou, la, Julie, hein. Ah, dakor. Julie, ou la proklam amoin spésialis de masalé. Bin, Julie, le masalé, lé bon. Mon masalé, lé bon, dakor. Ou lé isi d'une lignée de baba. De génération en génération, nou la fé le masalé. Bon, bin, sé sa, hein, François, lé normal, non ? Ékout, bin, tan mié. Ouais, lé normal, hein. Bin, ékout, bin, tan mié. Alor, Julie, out masalé koré, sé le mié, sé koi, oh ? Bin, an zénéral, le masalé ke mi fé souvan, sé masalé kok. Oui. Hein ? Apré, na le masalé kabri osi ke mi èm bien fèr, mé mi pans ke mi réisi asé bien le masalé kabri. Oui, tout lé masalé ou réisi bien. Donk voilà. Ah ouais. Bin, le masalé kabri osi, mi èm bien fèr. Ouais. É du kou, non, sé vréman in réèl plézir de fèr le kari masalé de tan zan tan. Dakor, voilà, ok. Bon, bin, nou kontinié a koup sa, é apré, nou pas a la kuison dan in ti instan. Mon gro piman, ou vé prépar le gro piman tout de suit ? Ah bin ouais, la di amoin konmsa k'i fo prépar le gro piman tout de suit, parske i fo pa atann tro lontan, parske si atann tro lontan, apré, va pèrd le tan, hein. Donk, nou néna lé zoignon, nou néna lay, in ti pé lé zépis indièn, lé zépis indièn ke nou va voir dan in instan, épi lé gro piman dan in instan ke nou rékipèr tout de suit, hein. Ok, dakor. Sé bon. Bin, François, nou retrouv dan in ti instan, parske le fé de lot koté laba i marsh, épi lé griyad, sa i komans laba, hein. Sa va komansé osi, voilà. Ouais. On suit un peu. Kosa ou pil avèk le kouto la ? Mi pil zinzanm avèk mon kouto. Hein, parske an fèt, mi sa lav apré, hein, parske la, mi koup in ti morso, épi mi lav ali dan in pasoir, é konmsa, pou bien fèr an sort ke tout lé ti, bin, fine lav in ti pé, hein, la été préalableman lavé, mé la, apré, kan mi fine koupé konmsa, la, hein, mi trouv ke kan ou lav ali, la, hein, lé parèy kan ou lav de ri. Ou koné, hein, ou lav de ri, la, le plézir de lavé le, ah, ou ri, ou, li ri, li, mé sé konmsa, mon homme. Donk, bin, apré, pa tout zafèr fo lavé. Bin, tout zafèr fo lavé. Hein, la, ma la préalableman lav ali avan, é apré, kan ma fine koup ali konmsa, la, mi arolav ali apré. É apré, mi sa pil ali. É sa, sé pou le vindaï, sa. Hein, Julie ? Oui, tout à fait. Pou le vindaï. Donk, voilà. Moin, mi té sa demann aou, èske ou té lès le zinzanm konmsa an antié, oubien ou té sa pil ali ? Ah non, sa pilé, la. Ah, dakor. Bin, poukosa èske ou la pa lavé avan le gro morso zinzanm, apré ou té koup ali finman, non, parske la, kan li lé koupé konmsa, la, dan in pasoir, la, hein, i ariv a lav ali mié ankor. Ah, dakor, ok. Parske imazine, la, konm défoi, la, hein, kan ou lav konmsa, la, hein, ou oi ant lé doi, parske, oui, mé momon i apèl sa lé doi, li, hein, parske ou oi kan ou kas lé doi konmsa, la, ou rogard, néna ankor de la salté dedan, hein. É si ou lav ali konmsa, la, ébin, la salté i rès touzour dedan li. Donk, i fo vréman koup ali bien, é apré ou lav ali tout, é omoin konmsa, ou lé sir ke la poin tèr dedan. Shakinn sa fason de fèr, hein. Moin, mi koup ali sou dolo, mi lav ali a shak foi ke mi koup mon ti bout zinzanm. Donk, mon zinzanm, li lé prop osi, hein. Entre nous. Oui. Tout à fait, si, si, une brosse à dents très fine pour passer entre les petits doigts, les petites pelures et tout ça, bien sûr. Et François, toujours. Juste entre nous, un petit peu de terre pris entre deux doigts d'un gingembre, la zamé tié pèrsone. Jamais. Hein, la zamé tié pèrsone. Jamais. Hein ? Oui, la, sé bon. Voilà, lé bon, la, sé bon, moin, la. Lé bon, la. Ok, alor, lé bon, na Emmanuel laba, la tann, hein, kan i voi zinzanm la, hein ? Hein ? Li vien. Li vien. Alor. Mantèr. Alor, mantèr, donk, moin té la dopi bonèr. C'est ça, exactement. Alors, donc, Emmanuel, comme nou té di, hein, donc voilà un petit peu, hein, ce que nous avons pu dire sur le gingembre, hein. Donc, là, le vindaye se prépare tout doucement. Et quelle est l'autre étape, du coup ? Voilà. De gingembre, les oignons. L'autre étape, c'est ça, hein, c'est les gros piments, parce que, en fait, il faut aller nettoyer les gros piments et puis il faut enlever les grains à l'intérieur parce que ils mangent pas le grain. Et la façon de les hacher, alors, Toto, direct, hein. Toto, direct, la façon d'hacher nos gros piments, est-ce qu'on les hache en grand, c'est-à-dire en long, ou est-ce qu'on va les couper en petits bouts ? Non, non, pas couper en bouts, hein. Couper en long comme ça. En long. Voilà. D'accord, ok. Voilà. Lé bon ? Ok. Ok, donc c'est parti. Ben voilà, i koup piman konm i fé rougay sosis. Voilà, lé bon. Eh, par kont, franchement, Toto, l'idée super géniale. Li kas pa blag, mé kan lé dirèk, kaméra dovan li, le gars lé pro, lé super, mi kif ali. Super, Toto, je te kiffe. Et je te kiffe. Bann tomat la fine fé la gèr, hein ? Bien gro piman la, dan lé tomat la. Super U. Super U. Li néna in afèr avèk Super U, li, hein ? Eh. Non, mé li néna in afèr avèk Super U, mé mi koné pa, moin, li néna dé zaksion laba ou koi, la ? Non, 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 ben, li koné in moun laba. Alor, li vien shé Kanal Austral pou fé de la pub pou Super U. Anfin, koiké moin osi, tanzantan, mi pas in ti kou Super U, hein. Ouais, in ti koukou a tout Super U ke nou sava tou lé zour, hein. Lé bon ? Alé, lé bon, eh, lé kontan ? Ma fé in ti koukou Super U. Tomat fine fé la gèr. Mé la, sé séléré, parske nou sa fé griyé, nou la fé in pé maséré, nou la mèt zépis dedan, é nou va poz si le fé, fé griyé. É par égzanp, o bout d'in èr, kan li sra kui, nou va koupé an transh apré. É Julie, mèt la min dedan la, hein. Non, sé pa sa. Le fé lé pa for, la. Konmsa, li kui ant lé zo apré. Ouais, ouais. Non, mé la, de luil ki lé ladan va tonm dan. Ou la mèt in pé d'luil dedan, sinon ? Non, non, ditou. Pa d'luil, non, non. La viann la grès natirèl dan. Ouais, donk sa grès natirèl va tonm in pé dan le fé, va atiz in ti pé. Ou trouv ke le fé lé pa tro for desi, sé sa ? Mi trouv ke le fé lé pa tro for. Non, li va vnir apré, le sharbon, le tan i kui in pé. An tou ka, la fimé i bril le fé. Mé de tout fason, koi kil an soi, fo pa le fé tro for. É la, ou la razout in ti pé zoignon desi, hein. Voilà, in ti pé, ouais. Dan la masérasion. Le sèl, ou la pankor razouté, hein. La fini. Fine razouté osi. Mé nou té pa la. François, té la ? Mé ou té ousa ? Ah, té pa la, ben, nou té antrin bat karé, koz in pé, a koté laba, hein. Oui, on était en train de regarder le beau bassin. Voilà, donk la razout sos d'uit dedan avan de mèt o fé. Voilà, hein. Oui. É i paré ke lé Zamérikin lé dé spésialis de sa. Du barbecue, donk, du kou, Patrick lé in pé amérikin kèlke par, non ? Koman i di sa, des ribs, hein ? Des ribs. Des ribs. Non, mé anfin, non, parske mi néna in klian, mi fé in ti koukou a in klian, apèl Monsieur Rubens. Coucou, Monsieur Rubens. Parske apostrophe S. Ah, Rubens. Voilà, non, mé lé ribs, mi kroiyé osi ke lavé in apostrophe S, moin. Ben, moin, mi di rib. Anfin, donk sé dé ribs, alor. Ribs ou ribs ? Sé dé ribs. R I B E S. S. Ben oui, ribs. Ribs. Voilà, donk sé pa R I B E apostrophe S. Non, S sé kolé avèk. Dakor. Omoin, ma aprann in afèr zordi. Konm a l'américaine, pétèt nou pé dir dé ribs. Ouais, sé pou sa, mé moin osi, défoi, in ti pé amérikin. Ah, moin osi, mé bien di, moin, alor. Yes, yes, yes. Bon, lésansièl, sé ke dé morso pork, nou manz bien. Alé, bon, alé, bon, alé, bon. Et si on allait faire un tour aux États-Unis, au Canada, pour faire une émission sur les grillades ? Moi, ça me tenterait bien, ça. Bon, amenn Patrick laba, parske bien sir ke dan lé konkour, parske an fèt, an Amérik, laba, aux États-Unis, pardon, on dit pas en Amérique, on dit aux États-Unis, hein, eh ben, il y a beaucoup, beaucoup de concours de grillades. Tout est basé sur la viande, là-bas, zot i ador la viande. Et c'est un plaisir de regarder koman i fé zot steak, koman i fé zot viande griyé et tout, c'est... Mais il paraît que là-bas, là, hein, i fé griy la viande, i mèt pa rien dedan. Ouais. Tout est dans la sauce après, n'est-ce pas, François ? Ouais. Qui connaît un rayon sur les grillades aussi, hein. Tout à fait, bien sûr. Voilà, hein, tout est dans la sauce. Tout à l'heure, on aura l'occasion d'entendre François là-dessus, je pense. Li rogard télé. On regarde télé. Li rogard télé, voilà. Ah, moi aussi, pareil, hein. Voilà, voilà. Ça dépend quelle région. Il y a des régions qui prennent la viande dans la sauce déjà, mais à la seringue. Texas, la sauce jus de pomme, il y a un steak carrément dans la viande. Ouais, ouais. Tout dépend de certaines régions. Voilà, ça dépend des régions, tout à fait. Ouais. Mé nou, isi, nou fé natirèlman, a la kréol. Ouais, ouais. Bon, ben là, il faut les cuire comme ça pendant quoi, une heure, là, à peu près ? Une heure, une heure et demie. Une heure, une heure de temps et demie, hein, quoi, ça. Parce que plus que ça va vite, la viande va être saisie, il restera pas moelleux après à l'intérieur. Ouais, ouais, effectivement. Faut laisser vraiment cuire un petit peu. Mais là, déjà, avec mariné comme ça dedans, là, il a l'air bon, hein, ouais, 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 ouais. Bon. Sé bon, on revient, avèk toi ce soir, hein ? Oui, on revient dans un instant, lorsque nou sa fé le retournage. Ouais. Non, mais toi, tu es en carême parce que toi, tu manges vindaye, tu manges pas de porc ce soir, toi. Ah bon ? Ben oui, tu as fait vindaye, tu es en carême, là, tu manges pas de porc. D'accord, d'accord, ben, ma manz poulé. Ma vèy, kan li sera pa la, ma ni manz le por, t'inquiète pas, c'est bon. Voilà. Alé, nou sava, machin. Ah, na dot morso, la. Hein, na dot kotlèt, la. Ben, nou lès azot avèk zot kotlèt, alor, hein. Lé bon ? Ok. Non, asé. Ah, bien, bien, mi pans sufizaman. Tu vois, il est trop cool. Té, Toto, ti anbèt aou, di amoin. Non. Zamé, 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 zamé. Eh, non, mi plézant la, li èm bien, li èm bien, li la, o kontrèr. Eh, Toto la. Li fé, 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 fé. Eh, sur Facebook, ti arèt aou. Ah. Bon. Li la ékout Christian, li di pa Facebook, Facebook. Sé Toto, sé aou, hein ? Ah, non, sa sé bon. Oblizé vèy aou, soi, moin, la. What to do? What to do? Ah. How are you? Ah, yes. Yes. What are you cooking? Ah, ben, for us. Hein? I'm fine. You are fine. Oh. What are you doing? Tu achètes tomatoes? C'est pas dans les trucs habituels que tu mets. Alors, Toto, donc là, ou la ashé pou nou le gro piman. Donc, èske la, nou ash ankor finman le gro piman, oubien ou lès alé konmsa, la ? Non, la, moin la fé konmsa pou tir, anlèv le grin. D'accord, donc déjà, ou anlèv bien le grin dedan, d'accord ? Donc, kan zot i fé zot vindaye, asir azot de bien anlevé la ti filas, le grin ke lé dedan, é apré, nou va ash alé finman tout an lon. C'est ce qui va donner le goût au vindaye. Et là encore mieux si nou na des poivrons de toutes les couleurs pour pouvoir apporter de la couleur et du goût au vindaye de tout. Veux-tu rajouter quelque chose ? Tout est dit. Tout est dit, alors. Ouais, tout est dit. Mé moin, mi rajout pa poivron. Mi trouv ke poivron, la, lé pa bon, sa. Mé sé sa i donn le gou dedan. Ah, kèl malbar i rajout poivron dan le vindaye, hein, di bien in kou, la. Lé malbaré, sinon. Malbaré, hein, ah, eh bien. Pardon ? Koman i démèrd, ben, malbaré, sinon. Moin, sa la, mon zinzanm, moin. Hein ? Sé bon. La, out zinzanm. Sa la, mon zinzanm, moin. Non, la, zinzanm. Arèt de... Oui, on va laver le gingembre, Toto, tout à fait. Continue avec tes gros piments. Kosa la fé la, blès kèlkin ? Blès kèlkin ? Aïe, aïe, aïe. Tchèk. Li la fé kèl rir strident. La, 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 i mank Érisin avèk le blag. La, i mank azot, la. Mé trè proshènman, mi va ni avèk lé zansièn kolèg ke lété la, Érisin, avèk, ben, Tambi, avèk le blag, la, la, ma pou imazine azot. Tambi ankor. Tambi, sa, sé in Paul, sa, moin, le zanti, sa. Sé pa le sovaz, sa, le zanti. Ah, parske néna in zanti, in méshan Tambi, alor. La manièr gard amoin, mi té oblizé di. Ah, dakor. Bon, ok. Mi refé lay tout de suite, hein. Ouais. A out manièr, mi vé. Lé gro piman. Hein, moin, mi koup konmsa, moin, la, lé gro piman. A out manièr. Pa tro fin, hein, parske, de tout fason, le gro piman. Ah bon, parske sa, sa pèz konmsa, ouais. Ben, parèy, ben la, mi koup in pé fin. Hein ? Ah, mi mèt konmsa, ouais. Ben voilà. Ma fé pou ou. Ah, fé pou moin, ya. Hein ? Ma alé fé ot shoz, hein, mé sa fé lay, moin, hein. Debout tousèl, la pansi lé kontan. I avans la, lé ribs la. Julie, lé bon, hein ? Oui, oui, tout à fait. On dit ribs, hein, pas ribs. Les ribs, hein, de préférence. Les ribs, hein. Voilà. Pas les rides, parce que les rides, lé dan lé zié. Ah, ben, néna, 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 sa figir. Ah, oui, sé la. Oti. Oui. C'est les ribs. Tout à fait. Alors, dis-moi, les ribs, c'est de quelle partie du corps de l'animal, ça ? Papa, dis-moi tout. D'accord. Concernant les ribs, le spécialiste est là, on va lui demander directement. C'est la partie de la poitrine. Voilà. On enlève la peau. C'est la partie des côtes, tout simplement, hein. C'est la partie des côtes, mais on enlève la peau. Les côtes, on enlève la peau. Hein ? Voilà, c'est ça qu'on appelle les ribs. Les ribs, ouais. Voilà. É de lot koté laba, hein, mi voi in marmit déza su le fé la. Sé Toto, sa, la marmit de Toto, nou komans déza a fèr le massalé. Oui, on va commencer à faire le massalé de thon. Ouais. Massalé thon rouz. Tout à fait. Ou yèm sa, massalé thon rouz ? Ah ben, bien sûr, té. Alor, ah. Sa, sa fé sa vit, sa, hein ? Ouais. É Toto, sa, la fé sa pli vit ke chop suey, sa. Ah ben, pli vit k'in chop suey. Hein, chop suey, ou koné sa vit. Ah, ben, bien sûr. Mé le masalé, le tan fé revenir le bann légim, la viann la fini èt bien kui, bien fé revenir, bien frit. Non, mé la viann, la shèr de poisson. La chair de poisson, tout à fait. Dès qu'il arrive dedans, il faut deux coups, fini sa, hein. Ah, non, non, et attention, ouais, mais c'est très délicat, donc faut le faire revenir tout doucement. D'accord. Hein, voilà. Oui, fo pa bouz tro, sinon li kraz. Tout à fait. Mé Toto, li koné in réyon la-dsi, li, hein. Toto, lé vré, hein ? Ah, ou bouz pa tro parske sinon li kraz, hein. Mé bon, hein. Bon, nou, la marmit lé déza su le fé, la. Ah ouais. Donk, lès anou sa mèt in pé d'luil, épi apré, sa komans, alor, hein. Bah ouais. Bon, mé atann, la, pandan se tan-la, la, nou na lé rib ki kui. Kui, antrin de kui. É kisa sa i manz tout sa, rib, la ? Ah, sa va vit, sa, hein. Na bonpé d'zo ladan. Na bonpé d'zo ladan, alor. Hein ? Regard, néna pratikman 50 % de zo, 50 % de viann. Ah bon, d'accord. Na pa gran shoz kom viann ladan. Hein, d'accord, alor. Hein, konmsa, domann ali konsèy. Hein, domann ali konsèy. Domann ali dousman konmsa. Ah, ou sa, Claude. Hein. Oui, i èm sa, hein. Mi èm, moin, sa, ben, gro sèl. Parske ou kuizine rienk gro sèl, ou. Toujour, hein, gro sèl lé méyèr. Sèl fin, sé pou salad. Mé bon, mi lès aou fé out masalé avan, apré ma fé mon vinday apré. Pa de sousi, pa de sousi. Alé. Hein, Christian, ou va la, ou la. Moin, kopié. Kopié, ou la. Kopié kolé. Oui, kopié kolé. Ah non, mésyé la lé mor zordi. Hein, le mésyé la invanté. Mi koné pi son non, mé li lé mor zordi. François i koné in réyon la-dsi. Hein, François, ou koné le mésyé ki la invanté le kopié kolé ? Le kopié kolé, le boug la invant sa ? Oui, an fèt, sé in gros mark de fotokopièz, hein, ki la invanté le kopié kolé. Hein ? Ou, atann, atann, atann. Contrôle C, contrôle X. Contrôle C, contrôle V. Voilà, voilà. É la, li lé mor zordi. Li lé mor zordi ? Li lé mor zordi. Pov diab. Ouais, ouais, ouais. La pa gingn fé in kopié kolé èk li. Mé akoz li, mintnan, nou koné sé koi kopié kolé. Exactement. Ouais, an fèt, nou koné ke li la travay apré 18 an, mi kroi, shé Apple, hein, parske Apple la débosh ali kan li la invanté le kopié kolé. Eh ben ouais, comme quoi Apple est vraiment intelligent, hein. Eh ben, kisa té vréman intélijan. Sé ki la gingn le brevé ? Le kopié kolé ? Ben moin, le kopié kolé, sé, mi konpran, mé sé plis mon konkiran ki kopi amoin. Eh ben, mi di toujour ke la kopi ne vaut pas l'original. Ah, d'accord, d'accord. Apré, l'origine du kopié kolé, franchement, Il date de 1970, 75, un truc comme ça. Sé années 70, mé pa si vié ke sa. Sé konm banna la invant la souri pou lordinatèr, la invant an mèm tan le kopié kolé. Ah, donk sé lé gars d'Apple, lé Google et compagnie. Non, non, sé pa Apple. An fèt, le gars i travay dan in mashine, dan in sosiété ki fabriké dé fotokopièz. Hein, é donk, du kou, olié d'alé koupé, kolé o sizo, eh ben, li la invant in ti lozisièl ki koup é ki dékoup sur la fotokopièz, voilà, ki fé la fotokopièz. É donk, kan Apple la dékouvèr sa, la débosh le gars, le gars la fé 18 an shé Apple apré. Ah, très bien, très bien. É li la bien réisi, li gingn bonpé larzan. É zordi, imazine si nou na pi la fonksion de kopié kolé, koman nou fé ? Ah, mé sé vré. Le gars i pé fé rien. Tout pass par la. Mésyé le Prézidan. Oui. Si la pi le kopié kolé, nou fé le kolé séré. Le kolé séré. Eh oui, alor. Kolé séré. Kolé séré. Pa mové, ouais. Pa mové, kolé séré. Eh, invant sa, nou va ranplasé, ranplasé. Nou va, nou va. Kolé séré. Invant, toi, apré, i di nou va. Ah non, nou va brèv ali, alor. Voilà, ok, alor. Ok, ben, eh. Mais bon, ça n'a rien à voir avec le covoiturage. Oui, i apèl amoin lot koté parske konm kuizinié lot koté laba la. Ok. Alé, fé le travay. Bonne soirée. Merci. Hein, mé atann, la, ouais, laba, lot koté, hein. Ok, alor, kosa i ariv, hein ? Amoin, i fé. Mé la, ou rajout tout sa pandan ke ou té pa la, la. Ouais, an fèt, lavé luil. De luil, la rajout, zinzanm é de sèl, la mèt dan luil. Oui. Apré, la mèt lay, zinzanm, oui, tomat la ni dèrièr d'afoulé. Ouais, safran osi. Safran. Voilà. É la, mi tourn. Le tin osi, mi voi le tin in pé dedan la, hein. Oui, oui. Épi la, hein, mintnan, nou la fé, hein. Toto la, hein, li la vi ke moin té pa la, ma parti koz avèk le prézidan laba, hein, prézidan la Ligue de football, la, oui, mésyé Dèv, hein. Oui, oui, oui. É ben, li la rajout in pé piman osi dedan, li. Oui. Rajout in pé piman, parske li demann konmsa, é masalé, sa pa piman dedan la, hein. Lé pa masalé. Épi li la di konmsa, fo marmay isi aswar. Julie, la di konmsa, fo marmay aswar isi, lé vré ? Non, ben, il y a pas d'enfant ce soir, donc, c'est pour ça qu'il a rajouté un peu de piment dans son massalé. On vous ramène un petit peu de piment. Tout na rienk dantié la, la. Mais la pas de piment. Oui, il rajoute vite fait. Cumin aussi, il est... Cumin ? Atann, moin lé rod cumin, moin. Inkièt pa, inkièt pa, inkièt pa. Masalé klèr, masalé fonsé, sa ? Sa, masalé mami. Voilà. Marmit Arlette. Bon, zis fé vin masalé klèr, in. La, gingn masalé fonsé. An fèt, masalé klèr, sé la kantité, in. Fé masalé klèr. La ou razout tout masalé, ou la razout tout ton. Sa la fé sa vit, sa, in. Si ou ariv kaz, ou lé présé, ou la anvi fé in ti masalé lo ton, la, in, pa de problèm, in, parske sé la shoz ki avans le pli vit, la. Regard sa, an moin de, koi, an moin de 5 minit, la, ou la pou tourn lo do, la fini lo masalé. Gard sa koman i san bon, la, in. Sa, mé Toto i réisi in masalé konmsa. É sa, sé masalé Mami Charlette, sé koman sa ? Ah, ouais. Bon. La, sé in ti pé kui. Pa bezoin bonpé, in. Pa bezoin bonpé, parske sa i kui rapidman, sa, in. Voilà. Sa, lo ton, sa. La fini, in. Bien bon. Bien bon. Lé magnifik, lé bien bon. Lé fé avèk amour, apétisan, trè kopié. Mi atann zis kari Toto, moin la. Toto, pou gout amoin kari Toto. In ti pé dolo dedan, zis in ti pé dolo, mé pa bonpé, ou la vi koman i mèt sa, par parsimoni. Konm i di sa, in ti pé dolo, pa bonpé, in ti pé, in ti pé, in ti pé solman dolo. Zis pou imidifié in ti pé lo poison, in. É apré, i lès kui, i bouz pa, i di pi rien, i koz pi avèk li, rien, in. Ébin, i lès ali kui tousèl, konmsa. Sé bon. Moin, mi koné in boug i mèt dofé. Poukoi sa ? Ah, sa osi. Bon, bah, sa i avans, la. Ouais, mé sa, sé in meni lé sinp é lé vit fé. Voilà, sa, mèm pa 10 minit. Mé Julie i réisi sa bien. Julie ? Oui. De quoi ? Ah ben, bien sûr, il faut essayer de faire. Oui, coq, le cabri. Même le massalé de porc aussi, une fois ma tenté, m'avait bien aimé. Té bon, non ? Bon, ben voilà. Toto, ben la, mi suiv in pé ta recette é mi va essayer de refaire un petit peu à la maison pour voir. Et du coup, ce que mi aime bien, c'est qu'il y a pas trop mettre de massalé dedans, donc la couleur, elle est parfaite. Sé in masalé klèr oubien masalé fonsé, la ? Sé in masalé klèr, sa té. Masalé klèr, sa ? Ah oui. Sa, non, masalé Mami Charlette. Masalé Mami Charlette, voilà. Donk lé klèr, sa va. É la, konm tout poison, i tourn pa avèk kouto, anfin, avèk kuiyèr. Si, ou pé, ou pé. Voilà, lo ton la, la, li lé ankor bon, la, in ti pé, mé apré, ou pé pi, apré, non. Mé li dir si li lé an kuison, in. Dé kou d'kuiyèr, li dirsi in pé, non ? Ben, non. Fo évité. Poison, i larg touzour, in. Ah, fo zoué in ti pé. Ben. Pa bezoin mèt lo grin o fé, in ? Non, mi pans ke sra pa nésésèr. Pa nésésèr. Non. Avèk lo bann rib. Avèk lé rib, lé rib, lé bon, la, sa va, la, alor ? Ah oui. Ouais, la, lé prèsk fini, la, ou anlèv, la. Prèsk fini. Sa anlèv, sa koupé, moin, la. Sa anlèv, sa koupé. É la, dési, out ashoir blan é rouz. Ouais. In ? É Julie, voilà. Oui. Demann in ti kou, koté nou ashté son ashoir blan é rouz la. Pa pou ashté sa. Sa, lo bio ? Si, Super U. Ah, ben voilà. É, ou vé mi tir touzour lo bann morso viann, mèt pi dési apré, i va tro. Non, mé la, mi lès sa zis la, la, koup, apré, i romèt in ti pé sur lo fé, in. Ouais, voilà, pou tenir sho. An fèt, ouais, pou tenir sho. É apré, li mèt dirèkteman dan, koman i apèl sa ankor ? Dan lo bak gastro, pou pouvoir tenir bien sho, in. Voilà. É Toto, ki na pi apèn, Toto, anvoy aou. Kan lé sho, fo pa ti bout la min. Ah, Toto, sinon, fo mèt dé gan noir. Non, mé lé gan noir, pa pèrsone lé otorizé isi a mèt dé gan noir, in. Rienk in moun. Nou na lésklizivité. Nou na lésklizivité, in. Voilà. La, konmsa, é la, ou mèt dan lo bak gastro. Oui, é kui, la. In, é talèr, ou romèt in ti pé sur lo fé, si nou manz in ti pé tar. Évantièlman, nou romèt dési. Non, mé konmsa, sa sé fèrmé èrmétikman, sa i tien sho. I tien sho. I tien sho asé lontan, sa. Fo gout in ti morso, in ? Oui, apré mi gout. Fo gout in ti morso, Jean. Té, mé sa arivé. J'ai amené des fourchettes pour ceux qui sont là. En tout cas, Jean-Claude, lé magnifik, in. Lé magnifik. Té, franchement, top, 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 mari top. Pour Franck. Super, merci. Franck, tiens-vous pas la main, hein, c'est pas comme d'autres. Pour l'homme derrière la caméra. Voilà. Bon, mé mèt, gard in ti kou la, la, koman i lé sa, la. Magnifik, regarde-moi ça. An tou ka, lé bon, in ? Ah oui. Ouais, ouais. I bril la min, la. In ti pé d'sèl, non ? Bon, oui. Vous goûtez un peu ? Ah, bril mon min apré. Non, atann. Non, on va goûter dans les mains, tu veux. Amèn, li va gout avèk. Ah. Ah oui, mi gout sa konmsa, la. Ben ouais. Sé ma la pèr. Sé bon, mèrsi bien. sèl. Trè bon, hein. Bien for. Pa salé. Ah. Mé sé sèl, mé fri. Ah, mé sèl, lé bon. Bien. Lé sho ? Parske fri, non ? Ah bon ? Parske... É sa, sé... Alé, koman i lé ? Jean-Claude, bonsoir. Koman sa va ? Ben, sa va bien, la. Moin ké Freddy, Freddy Ting Chong. Freddy Ting Chong. Non. Koman i lé, Freddy ? Freddy, sa va ? Sa va, Freddy ? Ouais, ouais, in pé strésé, mé sa va. Eh, sa marmay lé in pé onton dopi lontan, mé solman ankor domann ali fé in afèr la. Lé danzéré. Danzéré. Sa mon gardien de but Léopard, oui, konbien de tan, Calix, hein, ou té Léopard lontan, ou ? Ouais. Hein, é nana konbien de tan Calix té antrèn aou ? Oh la, ben la, li remont dopi 90. Dopi 90, té antrèn aou ? Ah, ouais, ouais, ouais. Kèl az ou lavé ? Ah, 16 ans, mé bon, fo pa tro di laz non pli, ouais. Di pa laz, di pa laz, di pa laz. Pa grav, pa grav. É dopi se tan la, ou té antrèn bann marmay la, té... Oui, mé konm sa trap ali, ma vé pa gardien. Hein. Mi sa trap ali la kazèrn Sin-Pièr pou ni zoué si térin Sint-André. Ouais. Solman bann boug konmsa, i d'mon galiar, sa rékonpans ali. Té in zèn, li lavé 16 ans. Hein. A lépok. Mé la kazèrn, sété apré, 2 ans apré, kan mèm. Ouais, é Freddy, si ou lé avèk nou aswar, la, ou parl in ti pé de métié, ou travay, sak ou fé, sak ou yèm tou lé zour, sak i fé lèv aou tou lé matin, sak i fé dor aou tou lé soir. I fé dor amoin tar osi. Di anou in ti kou, di anou in ti kou. Ben, an fèt, nou, tout sak i di vizuèl pou lé zantrepriz, an fèt. Donk tout sak i di PLV, donk lé zansègn pou lé magazin. Eh, non, non, nou konpran pa sa. PLV, sé koi sa ? Voilà, ben, sé pou lé magazin. Pou lé magazin, hein. Lé PLV, sé sak i lé afishaz, voilà, afishaz, lé bandrol, voilà, sé sa. Tout lé vizuèl, alor, hein. Exactement. Voilà, hein, exactement. Publicité. Par l'objet et tout. Par l'objet et tout ça, hein. Voilà. Voilà. É ousa i pé trouv aou ? Ben, nou lé si le por déza. Oui. Ouais. Hein, le numéro de téléphone ? Ben, 06 93 13 88 13. Ouais, ouais, ouais. Et puis après, vous avez la page Facebook également, donc ML2T Diffusion, vous tapez dessus. Systématiquement, vous allez voir les photos des travaux qu'on a déjà effectués. Et puis par la suite, si vous voulez un petit devis ou bien voir sur place éventuellement les t-shirts qu'on a déjà fait pour quelques clients, ben, n'hésitez pas à passer nous voir. On fait pas que des t-shirts, on fait des t-shirts, on fait de tout. Banderole. On peut faire des, ben, on habille des véhicules, covering pour les véhicules. Ah, les véhicules aussi ? Les véhicules. Oh, ouais, les gars, alors. Ouais, ben, les mugs. Ouais. Ouais, les mugs. Ouais, mugs. C'est quoi ça, les mugs, là ? Ben, c'est des tasses où on boit les cafés dedans. Ah, écoutez, moin lé dépasé, moin. Le marmay i koné sa plis ke moin, les mugs. Oui, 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 oui. Ben, oui. Mé bon, alor, ok. Ma dékouv sa, la pa bien lontan, son métié. Ben, moin osi, moin osi. Mi koné li lavé le talan d'èt gardien de but. Ben, mi pans, de tout fason, lé sinp, sa. Mi pans ma fé dé, troi ti tablié pou travay déza. Oui. É ou va voir léfikasité dèrièr. Alor, nou di banna, si la bezoin, ou pou tout sak lé PLV, tout sak lé, tout sak lé di vizuèl. Infografi, vizuèl, vous avez envie de vous faire connaître, moi, je suis avec Jean-Claude déjà. Oui. Et puis, ben, passez par moi également. Voilà, un numéro de téléphone, alors, 06 93 13 88 13. C'est bon, ok. Voilà. Merci beaucoup. Merci Jean-Claude. Hein, nou retrouv alor. Ouais, Calix, allez. Bon, ok, allez, ni artrouv, Ting Chong. Allez. Jean-Claude, merci, hein. Allez. Ben, nou va komans le vinitay de ton, parske... Ou vé du sèl fin ou gro sèl ? Hein ? Gro sèl, sèl fin. Gro sèl. Ben, lé bon, alé, on va y aller. Mé konm gro sèl la pa asé, donk fo mélanzé avèk in ti pé sèl fin, parske la oubli ashté gro sèl. Non, mé dopi talèr la, Toto la, hein, li kuizine rienk avèk gro sèl. Donk li la pran tout le gro sèl, la pa lès ditou pou nou. Koné, banna sa ti pas avan isi la, la, i lès pa pou zot kamarad, sa, Toto, sa. Oui, alé, marmit lé sho, hein. In ti pé d'luil dedan. É moin la, hein, mi èm bien de luil, moin, hein. Voilà, la. Si la poin sa, de luil dedan la. É la, ou mèt de sèl. Parske in bon vinitay la, i fo komans par de... Atann, atann, hein. Alé, mi mèt sa la, in ti pé de sèl konmsa osi. Parske banna la, ok. Apré, demann amoin kosa mi vé apré. La, li fé le vinitay avèk nou. Demann amoin kosa mi vé apré. Ben oui, sé ou ki désid se soir la, di amoin, alor, di amoin. La, ou trap le bann fèy kaloupilé la, ou larg dedan konmsa. Ok, le sèl lé la. Komans mèt de sèl. Fine mèt de sèl dedan. Poiv, sé sa, dakor ? Mèt dedan. É nou va mèt lé zoignon avan de mèt le kotomili, parske sinon sa, le kaloupilé, sinon le kaloupilé va kramé. Dedan. Hein ? Ankor, ankor. É mi bès de fé. Ankor. É bon, ma fine bès de fé. Ma fine bès de fé. Le silon. Dedan, mèt le silon dedan tout de suite. Sé bon. Voilà, safran. Silon lé bon. Bon, mèt tout safran dedan. Sinon, sa le mézé avèk li la. Bien, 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 i fo bien mèt. Lé bon, lé bon, pa tro. Ah, ouais. Sé mal, la. silon in ti pé, parske i fo in bon ti kou silon, in. An fèt, lo silon, défoi, i fo kraz in ti pé. Oui, i konkas in pé, i konkas in ti pé. Voilà. Mé la, mèt ankor, mèt ankor, voilà, mèt ankor, in. Lé bon. Ankor ? Ouais, in ti pé. Lé bon, lé bon. Apré. La, nou sa larg lo poison dedan. Lé bon. Ou konpran la, in ? Eh, tomat avan. Non, non, mèt pa tomat dedan la. Vien. Mèt tomat dedan, vin d'ay. In vin d'ay de tomat, in. Sa, lé... Voilà, in pé la dedan. Ouais, ouais, voilà. Mé i mèt dedan lo poison. La poin rien de pli sinp ke fèr in vin d'ay. In ? Voilà. Mé apré, Julie, ou koné bien ke si navé in ti pé Vindion. Vindion. Vindion la poin. Donk la, si nou lavé, nou mèt in pé avèk, koman i apèl sa ankor ? Moutard. Mé nou la poin non pli lé grin de moutard. Mé lo vindion, lé grin de moutard, sa osi i donn lo gou o... Voilà, in. La, rogard koman la koulèr lé bon. La, i fo razout in ti pé dolo dedan parske sinon li va kramé. In ti pé dolo, dakor. Ouais, razout in ti pé dolo dedan, in. Ti pé, in ti pé, pa tro. Alé, razout tout dedan. Parske sa i kui vit, sa, in instan, ou fé in vin d'ay. Non, zamé. Ah, é piman la, pa mèt dedan. É d'apré ou, sa sé lay, sa sé zinzanm, sa ? Bin, in pé piman. Na in ti pé zinzanm osi dedan, in. Lay lot koté. Mèt pa piman dedan parske la marmay lé la. In ? Fo aranzé lé shoz, in. Alé. Ti pé, mèm pa bokou. Bon, nou la fé in pé dan lo dézord. La, lé bon. Gro piman ? Alé, nou lash tout. Lash tout. Alé, nou lash tout dedan. É voilà. La koulèr lé zoli, non ? In ? I mank in tomat. Bin, moin, mi trouv i mank in tomat. Non, mé arèt plézanté, mèt pa tomat ladan. I mank in ti rouz dedan, François, ou na rézon, in ti koulèr rouz. Ah oui. Non, mé azot la, i mèt tomat dan lo vin d'ay. Non, di in ti poivron rouz, li la di. In ? Erèzman, néna kèlkin ki lé sir moin, in. Tézili, kosa ou la fé ? Nou fé la kuizine, nou, la. Alor, mi oi ou fé pa, ou pran lo tan. Bien fé. Oh la la, azot la, la, in. Mon noir, in. Bon, alé, piman la, i kui vitman, sa, in. É la, ou koné kosa i fo fèr, la ? Ouais. Kouvr ali in ti instan, lès ali 2 minit. Nou sa réfléshi in ti pé. Apré, kan nou ariv, la fini. Alé, réfléshi in pé, alor. Bès lo fé avan, é sui ti gèl la. Apré ou vien. Eh, sui ton la gèl, apré vien. Sa di in ot zafèr, mé bon. Té banna la, ou gingn pa fé in travay trankilman, normalman isi, in. Bon, voilà. É rogard François, koman lo ti vin d'ay lé bon, in. La koulèr pa mové, non ? In, la koulèr, in ? In, lo gou, mi koné pa, in. Si i mank in ti pé d'sèl, ma razout in ti pé d'sèl apré, in. Mé an tou ka, la koulèr lé bon. La, ou la pa trouv in kouvèrtir la dsi ? Ah, atann, non, mé sa va. In kouvèrtir marmit oubien sinon in boushon marmit, sé selon, in ? In, mi kroi ke mi trouv in mashin laba, in kouvèrtir laba. Voilà. Patrick, koman ou trouv lo vin d'ay ? In, la koulèr. La koulèr, sa va. Ah oui. In ? Bon, lé difisil de réisir, de ne pa réisir in vin d'ay, in ? In ? Atann, bon, bon, bon. Eh, i mank sitron dan vin d'ay, marmay. Mèt apré. Ah, dakor. Alé. Mèt apré. Voilà. É parske si ou fé kui lo sitron tout suit dan vin d'ay la, in, la pi lo sitron i évapor lo koté asidilé, sa va. Ou konpran ? La, lé bon, la, lès anou la konmsa, fé dou. Épi apré, nou rovien dan in ti instan, zis pou pran ali konmsa la. Lé bon ? Alé. Banna di amoin konmsa, i fo in ti piman, manz avèk. Donk moin, ma fé in ti piman, moin, la. Ladan, moin la mèt in ti pé piman, in ti pé zinzanm, in ti pé d'sèl. Sé tou. Apré, mi sa mèt in ti pé zoignon la. Anfin, mi koup lé zoignon konmsa, mé normalman, moin té pa bezoin koup lé zoignon konmsa, in. La, konmsa, la. Sétadir in sos zoignon. Voilà. Voilà. La. Bann ti mashine la, lé mazik sa, in, parske avèk rienk in ti mashine konmsa, ou gingn fé tout zafèr. Ouais, ou gingn fé tout zafèr. La, moin, rogard koman mi fé. Mi razout in ti pé d'luil dedan. Na déza du sèl, du poiv. Tout dirèkteman dedan. Non, pa d'sèl. Mé na in trik ki lé gayar, in trik kan ou fé in ti sos piman la, in, in ti trik k'i fo razouté, in. Rès la mèm, mi rovien, in. Mi rovien pa loin, in. Mi rovien pa loin parske rogard kosa. Lay. Mi romèt in ti pé de lay, mé pa bokou, in. Lékivalan d'in gous konmsa. In, é sé sa ki sa donn lo gou. Tu vois, lo gou. In ? Nou lé a la roshèrsh du gou, nou, in ? Tout à fait. Recherchons le goût. Allons chercher le goût. Julie ! Oui. Y a pas une cuillère par là ? Attends. Bol ranvèrsé. Bol ranvèrsé. Voilà. In ? Sé in piman èksprès, in ? É mi asir azot, moin la fé sa an moin de 2 minit, in ? Hein ? Ah, lé pa bon, i fo in ti pé d'luil ankor dedan. Avèk in pé de vinèg osi, pétèt ? Avèk in super mizik de... Une super musique d'Emmanuel Ivara. Vinèg. Dynamo, le vinaigre blanc. Donc tout passe super bien avec. Voilà. Tous, tous, tous ensemble. Tous, tous. On a tout. Tous ensemble. Fé atansion, hein. Néna in kanon a tou laba. Ou koné le kanon a tou ? Non. Le kanon a tou ? Le kanon a tou, la, François, le kanon a tou, sé in kanon ke kan ou sort dan in aéropor, oubien ou sort dan in bato, ou sort a létranzé, hein, i vérifi si ou na la fièv. Ah, la température, la, notamment avec le coronavirus en ce moment, voilà. Donk, néna in ti ékran, hein, sé in kaméra infrarouj, an fèt, hein, é la kaméra infrarouj, la, i détèk le taux de chaleur du corps. Vérifie si tu es bien rouge, ça veut dire que là, tu es fiévreux, et donc là, i mèt aou an karantèn. Tu es bien cuit. Tu es bien cuit. Mé François, èske La Rényon, banna la ARS oubien bann sak i kontrol, lé ékipé de sa ? Oui. Je ne crois pas. Et ce sont une question à poser. Mais je pense que peut-être si, il devrait arriver, mais bon. Mais bientôt, bientôt. Bientôt, peut-être. Bientôt, hein ? Kan lépidémi sera fini. Voilà, lé bon. Ok. Putain, nou koz an kouyon, solman, hein. Ah, ou pa mal. Vréman, é ke fé le nésésèr. Ben oui, é la, dé zot télé, sa la pou. De toute façon, c'est là, nou marké coronavirus. Exactement. Ah, c'est vrai, coronavirus. Là. Japon. Voilà. Ok, ah là là. Alé, regard mon piman. Piman express, an 2 minit. Great. In vié bol lontan, sé sa ki lé fabulé. In vié bol lontan. Eh, bol la lé pa sal, la, sé in vié bol lontan, sa. Voilà, sé sa lé fabulé, maman. In vié bol, momon donn amoin sa. C'est le charme. Alors. Hein, li na lèr vié konmsa, mé li lé prop, hein, inkièt pa sa. Non, non, c'est le charme. C'est le charme du vieux bol. Exactement. Alé, mintnan nou pé prépar tout. Maintenant, on peut enlever cette nappe-là et puis on y va. Alors, tout est fin prêt, nou la terminé, tout le monde a mis toutes les petites marmites à table. Donc, nous avons d'un côté le vindaye de thon, le massalé de thon, fait par Julie. Fait par Julie. Merci François de préciser. Et Jean-Claude aussi, parce que sinon il sera pas content. Hein ? Jean-Claude pa di. Oui, non, mais Calix, aujourd'hui, nou la di ali repoz. Moi, j'ai beaucoup travaillé. Il a bien reposé, il a bien travaillé, tout le temps les cuisines. Donc, ce soir, c'était le repos pour toi. Merci. Voilà. Voilà, Calix, ce soir, c'est le repos pour toi. Eh, mé mi oi, le kari lé zoli. Eh ben, merci, Calix. Donc, déjà, voilà, on va goûter, on va dire. Parske sa, nou fine gouté, la poin problèm. Sa lé bon, la poin problèm, lé validé. De tout fason, Patrick, kan li fé in afèr, Toto i fé in afèr, la poin problèm. Jean-Claude i fé in afèr, la poin problèm. Oui, mé le but, sé fé pou manzé, hein. Oui, mé talèr, mi kroiyé lavé tro. Ben, ah, moin osi, la, kèlkin di amoin sété in barkèt se soir, mé a mon avi, la pa rien. Jean-Claude, mais ce soir, on sera pas tranquille. Ékout bien listoir la, hein. Patrick, kan li fé, la poin problèm, lé trè bon. Toto i fé, la poin problèm, lé trè bon. Julie é Jean-Claude i fé, lé bon, poin problèm. Kan Calix osi i fé, lé bon, la poin problèm. Lé délisié. Voilà. Alon manzé. Se soir, ma éséy in pé masalé, mé ma éséy in pé lot osi. Sé dé pla zone. Dé pla malbar. Ben. Bon, la, nou la oubli in ti pé le sitron dési parske té falé kas sitron. Ah oui, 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 oui. Non, mé sé la fot a Julie. Non, mé apré, la, sé la fot a Julie. Alors, voilà. Claude. Je ne boirai pas ton eau. Oh là là. Donc, bon appétit, Calix, ça va, c'est bien. Ouais, c'est ça. Ah, atann in pé. Li gard lo karozièm, la, lo karozièm. Eh, la, gèp, toi. Atann, gèp, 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 gèp. La fé lé bon. Lé pa loin, lé. Alors, Julie, bien mangé ? Très bien mangé. Ben, nou la pankor fini d'ailleurs, hein, mais voilà. Lété super bon ce soir, le repas. Lété un petit peu light, pas trop, voilà, hein, léger. Voilà, on va dire un repas très léger. Tout était autour du poisson et bien sûr un peu de porc ce soir. Mais nou la bien manzé en tout cas et c'était bien épicé, avec le massalé et puis le vindaye, donc voilà. Ah ben, merci à tout le monde en tout cas ce soir. Julie, Julie. De rien. Merci à tout le monde, Manuel. Bon, ouais, qui a fait la soirée. Oui. Calix vé dir in afèr, li la. Comment, Julie parle français ce soir, c'était live, live. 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 Non, super, là. Donc, Claude, ah, on commence fé out, koman, vindaye, vindaye. Vindaye. Ah, ben, on peut recommencer. Prézidan, prézidan, di in ti mo. Di in ti mo, mésyé prézidan. Ékout, moin la pa fini. Non, bin, fini pa lo mo, fini de manzé. Ah, mé kan la boush plin, parl, toi. Non, mé mi parl pa, mi ékout. Ah, i parl pa. Eh, ou koné, non, mé parl in ti pé si ou vé. Alé, ou koné, mé ou koné pa, moin, sé lo gran direktèr zénéral, li koné fé, koman i apèl, in vinday. Ou koné son manzé té bon. Non, pa loto la, Hyundai, pa mové. Non, mé pa Hyundai, té vinday. Ah ouais. Hyundai, Hyundai. Non, mélanz pa lo vinday avèk lo Hyundai. Non, Hyundai, i di pa Hyundai osi, Hyundai. É an kréol, koman i di Hyundai ? Hein ? Pou nou, oui. Alors, Monsieur le Président, bien mangé. Non, mais vraiment, si vous pouvez inviter à peu près 50 % de la population réunionnaise sur toute l'année, ce serait un exploit. Et personne ne partira plus. Voilà. É oubli pa, Régis, son ta de piman, hein. Comment on va faire pour caser tous ces gens-là ? Bon, é Monsieur le Président, lé vré kou la moitié. Sérieusement. Ouais, non, la moitié, sé moin, la moitié, sé moin. La moitié. Président, la moitié. Pa vré, pa vré. Non, c'était pour faire joli, ça. Ça, c'est Calix qui a caché ça à l'entrée. Li la kas lafèr dabor, pou sé pa li. Eh, li kas mon pié piman. Jean-Claude, oubli pa, oubli pa de lafèr. Lavé, eh, oubli pa de lafèr. Super, super. Lé vré, lo manzé, lo vinday té bien bon. Oui. É lo ti ton masalé, super, é klèr té bien bon. Mé oubli pa, eh, oubli pa, mésyé Patrick, Pavou osi. Oui. Li la fé son ti rib, té pa mové osi, hein. Ribs. É nou la bien manzé. La mizik d'Emmanuel lété pa mové osi. Hein ? Oui. Bin, é Jean-Pierre la bien manzé. Voilà, nou artrouv la proshèn foi. Super. Alé, à bientôt. Merci. Très bien, bravo. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.